Oh iya. Ah, ngomong yang mana duluan? Anjing! Apa nih? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sobat semua. Ketemu lagi dengan saya seperti biasa dan sudah terbiasa yang kagak ada ganteng-gantengnya. Kali ini kita kembali lagi ke Setu Babakan. Seperti biasa di Situ Babakan ini ada beberapa spot-spot yang sungguh sangat ajib, terutama spot-spot grojogan. Jadi kali ini kita akan membahas tentang grojogan. Jadi inilah grojogannya yang disebut-sebut itu grojogan. Itu hitam itu ikan semua. Tuh lihat tuh, tuh nah mocel ya. Tuh sobat ya kan. Baru saya bilang. Jadi buat temen-temen yang sering ke Setu Babakan yang nggak pernah mancing ataupun yang udah pernah mancing, kalau mau ke spot sini silakan, bebas gratis. Cuman kalau makan warung bayar, ngutang masih bisa. Makan warung kok kebayar. Iya makan di warung maksudnya. Nah ini kuncen juga. Termasuk Bang siapa namanya Bang? Jono. Oh ini namanya Bang Jono kuncen juga. Nah itu yang punya warung dan ini rekan-rekan semua. Oh iya nah. Oke. Jadi kayak gitu. Dan hari ini gue nggak bawa yang namanya tekik panjang, tekik pendek atau reels jenisnya atau merek-merek tertentu. Tapi hari ini gue mau bawa sebuah joran asli dari nenek moyang. Ini joran ini tahun jebot, keluaran jebot. Jadi gue hari ini pakai tegek bambu kuning. Mudah-mudahan dengan teknik bambu ini gue bisa nguasain grojogan macam manumlup. Oke, kita lihat aksi-aksi mereka dulu. Manyap, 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 manyap. Bagaimana sih Bang? Tarikannya? Angkat dikit Bang. Manyos. Jai, angkat tangannya Jai. Makan ikan nih lagi makan. Mantap. Jadi gitu bro ya. Jadi di sini nih lapak-lapak grojogan. Sebenarnya grojogannya kecil banget, segini doang tuh. Tuh. Nah, cuman grojogan ini ibaratnya perawan. Gitu loh. Siapa yang paling cepat dia yang dapat. Ibarat apa nih? Bulu gasing ya kalau kata orang. Jadi di sini lapak mereka-mereka. Oke. Jadi kita saksikan terus gimana aksi mereka. Dan kebetulan gua hari ini dapat tempat lapak paling bagus bro. Jadi ada teman gue yang ngasih no. Oke. Yoi bro. Oke. Oke, tinggi banget. Gue nyoba dulu ya. Hari ini tetap gue pakai tegek gue yang sangat antik dan sangat mahal harganya, nggak dijual. Kurang dalam kali ya, dalam ya? Orang di depan hari no, di depan situ ikan. Itu bawah tuh. Nah, oh sini. Buset. Sini. Di bawah, bawah. Bawah itu. Sini. No, belah kanan. Bawah joran lu. Sini. Bawah Oh. joran dikit. Itu yang hitung kan ikan. Nah. Uhuy. Haha. Wah, cetek banget. Lu kalau gua Ah, mocel. ke tengah-tengah. Dalam mana itu ngomong-ngomong tempat lumut mana? Gua mau mancing ini. Enggak tempat mana kata ada lumut tempatnya. Enggak ada lagi. Hah? Bawa nggak dari rumah? Kan saya bawa kemari dua. Tah, bukan bawa tai, bawa dua. Bro, ini mau mancing, bro? Wahai temanku, kenapa kau padaku? Ide, kasih lihat dong. Meong, meong. Ini, ah tahan bang. Oke, wis, gondrong no ya. Wis, seser. Mantap, mantap hari ini. Hari ini sungguh mantap, benar-benar mantap hari ini. Ikannya banyak yang makan dede. Tapi saya seperti biasa belum juga. Jadi, awas, awas, licin lagi. Jadi hari ini kita nyari sensasi grojogan. Dan ternyata gue sampai saat ini pun belum dapet di grojogan. Malah yang nggak di grojogannya. Jadi ikan sebenarnya di sini bukan hanya patokan pada grojogan, gitu loh. Jadi hanya wilayah-wilayah sini saja sih. Ya buktinya sampai saat ini gue belum tuh. Lihat tagik gue tuh. Tuh, tagik gue ya. Belum ada yang nyolek. Gitu. Ya mudah-mudahan bentar lagi gue dapet jabluk, oke? Jabluk men, jabluk men. Hahaha. Habis mau kabur mau gua. Lihat itu. Tadi di sini lapak penuh banget, bro. Di sini penuh banget. Tapi sekarang pas gua turun di sini kabur semua. Lihat tuh. Kabur semua kagak. Satu pun kagak ada tuh. Lihat. No, pada lari ke sono semua no. No. Jadi ikan hari ini pagi ini mainnya ke arah sana. Jadi di Grojogan hanya yang sejempol-sejempol aja. Gitu. Ya mudah-mudahan kita pantang aja terus sampai batas waktu yang tak tertentu. Oke, mantap. Bagaimana ceritanya ini gua ditinggal? Hai, gua ditinggal sendirian. Tenang gua temenin. Busrat, gua ditinggal sendirian. Dia kagak tahu, gua kagak gentak-gentak ini. Jatuh ke, gua kamerain, jatuh ke, gua kamerain. Anjing, anjing. Makanya ini dia mau gua musuhan banget emang. Apaan tuh? Di mana? Oh iya dah, bagus dah. Bagaimana bang? Saya temenin malah pada kabur. Kebangetan dah pada dah. Dah. Iya betul Pak De. Jadi Pak De belum gentak? Hoi, Pak De belum gentak. Apaan? Oh iya. Ini apa-apaan sih lagi? Hah? Ya. Buset. Ah, tulisannya ya? Panjang berapa meter? Buset. Gue dipepet abis mulu gue ya. Gue belum gentak ini, jangan nyampe video gue baterai gue habis gue belum gentak ini. Bisa memalukan ini. Jangan dengerin ngomongan Ambon. Ngopi, ngopi, ngopi. Iya ini. Bisa, apa nih? Oh, dia pakai adonan. Coba kamera. Jadi di antara pemancing yang nggak beres dan curang ada satu orang. Masa lu mau dikasih extra jos? Extra jos apa kuku bima tuh? Ya, tuh. Dikasih apaan bang? Tuh. Jadi macam-macam. Ada yang ngasih kuku bima, ada kuku raja, ada yang ngasih anuan. Ah, tahu dah. Pokoknya lanjut aja dah. Ya, gue belum suntrek sampai saat ini. Aduh, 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 aduh. Ah, oke tuh. Adikannya curang amat tuh, masa kenanya di situ tuh. Curang banget kenanya di situ. Aduh, curang banget makanya. Oke. Tekek gue lengkung. Ada. Ih, bambu kuning ada. Bambu kuning ada. Hui, tipis banget lagi. Tipis banget ini. Ya, tuh kan. Aduh. Bocil tuh. Aduh. Bocil. Aduh. Ternyata enak juga tegeknya. Oke, mantap, mantap, mantap. Bagaimana? Lihat kemari. Ya. Iya, siapa yang naruh situ sih? Ah, elah. Yang naruh situ siapa? Nggak ada tutupnya. Ini korangan. Lepas. Ini di sini di atas, lepas. Oke. Oh, sini juragan lumut no. Juragan lumut, juragan lumut no. Ede. Mantap, mantap. Rame bro, mereka rame sekali. Jadi ikan kan lagi rame no. Makanya, jadi kalau pada mau kemari Setu Babakan di sini aja. Grojogan, bilang aja ke Grojogan, nanti sini lah mereka banyak, warung pun banyak. Oke. Jadi gua hari ini lagi bukan boncos sih, memang baru awal udah mocel. Aduh. Oke. Kasih lihat kemarin dong ikannya dong. Takut mocel ya. Mantap, memang luar biasa. Memang luar biasa itu kuku Bima. Sungguh sangat luar biasa. Bang, bagaimana sebelah sini? Hah? Kok pada bengong-bengong aja, mancing dong. Wih, no lagi no. No, lihat. Ide. Aduh. Wih, dah mantap. Aduh, aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ikan main jauh dia yang gede-gede. Oh iya. Masa Om Ambon nggak dapet sih? Makanya. Aduh, lupa gue. Aduh. Bang Ambon gimana kagak dapet? Halo. Tadi juga Bang Agi lagi yang dapet. Oh iya. Ah, ngomong yang mana duluan? Anjing. Apa nih? Begitu. Ya dapet Bang Adi lagi. Ah, dipepet. Buset, sejengkal baik. Ya dapet Bang Adi lagi. Hah. Bang Ambon makanya sih nggak dapet. Mau nonton aja. Oh ceritanya ngambek. Oh ceritanya ngambek. Oh ceritanya ngambek. Bang Adi ceritanya ngambek. Udah dapet ya tadi. Lu ngapa di tol kasih lagi? Ah. Lagi dapat lagi. Dia dapat banyak. Jadi bagaimana Pak De hasil hari ini Pak De? Ya, baru satu. Hah? Baru satu. Satu dong Pak De? Iya, baru. Kan yang lain pada banyak Pak De. Hah? Kenapa harus satu? Yang sebelah sana saya lihat banyak banget Pak De. Iya, Ini cara masang lumut Pak De? iya belum. Oh begitu ya. Iya. Oke Pak De, makasih Pak De. Ngobrol gak sopan dihadapin sama topi. Au. Iya. Bagaimana? Apa, Bon? Ya lumayan, Bang. Berapa banyak? 5. Segede apa? Ya gede lah, Bang. 5 jarian, Bang. Jablu. Lumut saya pelintir soalnya, Bang. Mana kayak gimana Mas? Iya. Lumutnya kasar dia sendirian. Bus. Nah, ini orang baru ini. Mukanya lama putih banget sekarang deh tuh lihat. Dulu mah keling banget ya. Sekarang udah putihan dikit. Iya ini. Pengangguran. Iya. Nah, Om Gondrong. Lewat mulu rumah gua. Hai. Dia kagak tahu. Om Gondrong. Angkat tangan sini dong. Dia narik gua lihat. Angkat tangan dong. Nanti angkat Eh, tangan. nggak mau nengok ya? Gua mulu dia sekarang putihan. Aduh, putihan dia udah. Awas jatuh, Bon. Awas jatuh, Bon. Bagaimana, Bang? Alhamdulillah Pak. Berapa banyak? Ya sekitar 5-an mah ada, Itu beli Pak. lumutnya di mana, Pak? Oh saya beli lumutnya sama orang Citayam Pak. Oh, cakep. Ya alhamdulillah kata dia pasti makan. Di sebelah mana? Belinya? Citayamnya sebelah ujung Pak. Ujung Citayam mana sih? Oh, ujung Citayam itu Ciseeng. Ya Itu diapain lagi tiba Ciseeng. ini dia masukin air Citibil. Kok coba orangnya angkat, Pak? Berapa ekor, Pak? Oh orangnya nih silakan dilihat ya. Iya dong, mantap, mantap, mantap. Jadi begitu. Aduh, gua gatel udah. No, narik. No, narik.